Yan po, yan, Christmas lights. Happy holidays. Ito. Yan everyone, yan ang lights dito. Sabi niya wala siyang daw ano. Yan po, oh, meron po. Si Mendoza. Yan. Yung puti? Konti pa lang. Yan po, Christmas lights, Christmas Ito lights. wala dati ano to. Ito dati oh. Ay, para ka konti Ay, wala, lang yung no. Christmas lights lang po. Yan lang po. Ito dati. Christmas lights Ito yan. lahat to dati ito. Nakapirating si Tete. Ha? Yung bakante. Baka baka yung Yan lang po ang Christmas lights. Christmas decor. Christmas decors.